biar semuanya jelas. Ya, ini khusus untuk pemula atau untuk orang awam pun ini bisa dikerjakan. Oke, kita bongkar di sini rahasianya. Yang pertama, yang harus kita cek adalah arus yang masuk ke bagian kompresor. Jika arus yang masuk ke bagian kompresor itu tidak ada atau tidak bisa jalan kompresornya, itu yang harus kita cek. Yang pertama adalah bagian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Teknisi Kampung, Sukar Bay dan Sukar Peter. Kali ini kita dapat panggilan servis kulkas ini di daerah Ciliwung yang sudah menjadi langganan kita. Lagi dapat panggilan servis kulkas satu pintu. Kata yang punya, kulkas ini tidak bisa dingin. Kulkas ini tidak bisa dingin. Ini mereknya SAP 0,8. Ini mereknya SAP. Kata yang punya, kulkas ini tidak bisa dingin. Oke, apa permasalahannya? Kita beberkan di sini biar semuanya jelas. Ya, ini khusus untuk pemula atau untuk orang awam pun ini bisa dikerjakan. Oke, kita bongkar di sini rahasianya. Yang pertama, yang harus kita cek adalah arus yang masuk ke bagian kompresor. Jika arus yang masuk ke bagian kompresor itu tidak ada atau tidak bisa jalan kompresornya, itu yang harus kita cek. Yang pertama adalah bagian overload sama PTC-nya yang ada di kompresornya itu biasanya seandainya salah satu dari komponen itu, overload atau PTC itu yang mati, berarti kompresor itu tidak bisa jalan, otomatis kulkas itu tidak akan pernah bisa dingin. Oke, yang kedua, jika PTC sama overloadnya itu normal, tidak ada masalah. Langkah yang kedua, dikarenakan kompresor itu tidak jalan, langkah yang kedua yang harus kita cek adalah bagian termostatnya. Oke, termostatnya itu ada di bagian dalam ini. Nah, ini dia. Ini termostat namanya. Oke, itu jika termostatnya ini mati, maka kompresor tidak akan bisa jalan, otomatis kulkas ini tidak akan pernah bisa dingin. Oke, langkah yang terakhir adalah jika kulkas itu